Allinchamusqas kachunku pichis chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumanta pacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Violeta Parra nisqata imarayku tawa suscriptores mañarimunku kay takiy runata paykuna kanku Justo Oro, Anónimo Anónimo, Cristian Fernández, Claudio Quiñones. Paykunarayku qhawarikusun kay takiy runata hinallatataj ñawripusaykichis uchhikitanta biografianman chayanta waj tapuykunastawan ñawripusaykichis qankuna yachanaykichispaj pichus kay takiy runa. Kunan parlaris Castilla Gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Violeta Parra a petición de 4 suscriptores. Ellos son Justo Oro, Anónimo Anónimo, Cristian Fernández, Claudio Quiñones. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de esta artista. Así también se los voy a leer un poco de su biografía y algunas preguntas que encontré aquí en la página google punto com para que ustedes se enteren quién es la artista. Así también les invito a todos los hermanos chilenos y aquellas personas que conocen a Violeta Parra que comenten todo lo que sepan con respecto a ella en la caja de comentarios. Así también vamos a ir aprendiendo según Google en las preguntas y leyendo su biografía. Bueno, vamos a empezar. Parra Sandoval, San Fabián de Alico, San Carlos, actual región de Ñuble, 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 Chile, 4 de octubre de 1917. La Reina, Santiago, 5 de febrero. Nombre español, Violeta Parra Sandoval. Nombre de nacimiento, Violeta del Carmen. Causa de muerte, suicidio. Padres, Nicanor Parra Alarcón y Rosa Claria, ahí pone, ¿no? ¿Por qué se suicidó Violeta Parra? La folclorista se suicidó un 5 de febrero de 1967, tras algunos intentos previos por quitarse la vida. Por entonces estaba abrumada por varios problemas de mala situación de su carpa de la reina, los problemas personales que la enfrentaban con sus cercanos e incluso algunas dolencias que le obligaba a medicarse. Luego dice, ¿cómo murió Violeta Parra y a qué edad? Con 49 años, muy joven. Suicidio a los 49, poco después tras algunos intentos fallidos, Violeta Parra se suicida a los 49 años. Violeta Parra tuvo 4 hijos en 2 relaciones diferentes, Ángel Parra, Isabel Parra, Carmen Luisa Arce y Rosa Clara Arce, de los que solo vive el segundo. Bueno, así nos hemos enterado algo más de la artista. Ahora sí, nos vamos al vídeo. Violeta Parra va a cantar Gracias a la Vida, letra HD. HD es el link que me han enviado los suscriptores. Gracias a la vida en quechua sería Kawsayman Añachakuni. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentarles. Así también ustedes pueden comentar todo lo que sientan o sepan con respecto a la canción en la caja de comentarios. Qankuna llaqtamasi uyarispa qhawarispa kay takiyta chaskita apachimuwaychis, ¿sí? Se imagina ñawirisa kunan qallarina qhawayta takiyta. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio 2 luceros que cuando los abro, perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado. En las multitudes el hombre. Muy bonita letra, gracias a la vida. Es como decir 2 luceros, 2 ojos que le dio para ver, para observar lo blanco y lo negro, para distinguir lo que pasa en la sociedad, tanto como lo malo y lo bueno, se puede decir. El cielo estrellado, ¿m? Sabemos que el sello estrellado puede ser muchas cosas, que maravillosas cosas que le ha debido pasar en su vida. Y en la multitud, hombre que yo amo, y el hombre que quizás amó tanto en esta vida, ¿no? Ustedes pueden comentar eso, eso es lo que entiendo. Noqa nini llaqtamasis kay nin kay takisuna añachakuni kawsayta añachakuni imaynatachus qowan iskay ñawiyta nin qhawarinaypaq kay kawsayta yuraq yana ichapis ni chayman nina saqra mana saqra nisunman chantapis kay imaynatachus hanaq pacha chay chhika ch'askaswan karisan chay ichapis kawsaynin sumaq karqa chantapis nin uj qharita munakusqa chayraykus pay kay kawsayta añachakun kunan uyarina. Yo amo, gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído, que en todo su ancho graba noche y día, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos, chubasco y la voz tan tierna de mi bien amado. Y también, ¿no? Dice gracias por darle los oídos. Es por eso que yo el otro día cuando volví a escuchar la canción de los Jaivas he sido muy consciente de que gracias por tener los ojos, los oídos para escuchar, para ver, disfrutar la canción, porque muchos de nuestros semejantes no tienen esa, ¿cómo se puede decir? Ya me emociono yo. No son cieguitos, no pueden ver, son sorditos, no pueden oír, no tienen ese sentimiento que quizás nosotros tenemos a la hora de escuchar una canción. Aparte de eso, dice gracias a ella por escuchar, claro, los trinares de los grillos, también de los pájaros y de todo lo que pasa, ¿no? Martillos, turbinas, ladrillos. Eso es como decir de gracias por disfrutar de la variedad de seres, ¿no? Porque cada uno de esas personas que hacen esos ruidos son personas que trabajan. Al mismo tiempo siempre agradece de la persona que ha amado. Y es en la segunda frase, tierna de mi bien amado. Una voz, uff, estaba muy enamorada, ¿eh? Noqa nini llaqtamasis paynin, ¿eh? Kay kawsayta añachakuni imaraykuchus kay ningritapis qowan uyarinaypaq, kay imaynatachus kay khuruspis ch'ip ch'ip nirimun nin, ¿eh? Imaynatachus kay p'isqospis takirimun, tukuy ima imaynatachus kay llaqtamasisni llank'arin, tukuy imas chay llank'aynimi, tukuy ima uyariykunas pay uyarin, chantapis nin uyarini rimasqanta munasqaymanta nin, chay wallqanman nisunman. Ancha munakurqa chay warmi chay qharita, chayraykus hina takimun. Kunan uyarina. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él la palabra que pienso y declaro, padre, amigo, hermano, y luz alumbrando la ruta del alma del que estoy amando. Es como decir gracias a la vida, agradece del todo, ¿no? El haber aprendido, el haber, ¿cómo decir? Aprender a leer, escribir, a ser culta, a ser una mujer preparada. Pero lo que a mí me duele es que ella amó tan, amigo, hermano, y la luz alumbrando la ruta del alma del que estoy amando. Amó mucho a una persona y nosotros sí sabemos a quién amó mucho. Llajtamasis kayni, kawsayta añachakuni imaynatachus yachasqayta, qhelqasqayta, ñawirisqayta, tukuy ima yachasqayta kay umayman churasqayta ni. Chayman hina mamaypis yachachiwanman hina ni. Chayman hina nin kay masiyta wayqeyta chayman ni k'anchariwankuman ni. Imaynatachus paykuna apawanku uj ajayuq ni, uj ajayuq runaman munakunaypaq ni. Ay, chay chhikatapuni khuyakorqa chay runata. Yachanchis imaraykuchus chanta wañun, kunan qhawarina. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la marcha de mis pies cansados, con ellos anduve ciudades y charcos, playas y desiertos, montañas y llano, y la casa tuya, tu calle y tu patio. Seguimos. Es como si agradeciera todo lo que ha hecho en esta vida, todo, ¿no? De pie descalzo se empezó, pero luego, claro, empezó a caminar, no descalza por todo, sino empezó así. Luego, pues con su canción empezó a crear una mujer, pues al mismo tiempo tan fuerte con ideas, pero era débil a la hora de amar, ¿no? Ua, porque conoció muchos lugares. Se recorrió casi todos los lugares, playas, charcos, montañas. Eso quiere decir que ha ido por todas partes de Sudamérica y también a otros países, ustedes saben. Pero siempre llega a la calle y su patio del ser amado, de esa persona que tanto amó. Siempre estaba ahí. Noqa nini llajtamasis kay imaynatachus pay añachakun kay kawsayta imaraykun tukuy imataña nimun, imaynachus ñawin ninri kunan ukhun chakin imaynatachus tukuy laya suyusman puriykachan, qochas purimun, qochas kantus purimun, chanta kay apus patasta chayqa nimunan tukuy laya suyus purimun, waj suyus waj hatun suyustapis riqsimun. Chayman hina kutimun rillampuni ñanta chay munasqanpa wasinman, chayllamanpuni chayan. Imaraykuchus pay umanpi apallarqapuni chay chay runa munakurqa chayta, Kunan qhawana. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio el corazón que agita su marco cuando miro el fruto del cerebro humano, cuando miro el bueno tan lejos del malo, cuando miro el fondo de tus ojos claros. Normalmente cuando las personas se guían por el corazón, olvidan el raciocinio, ¿no? Y se olvidan de ver, como dicen, ¿no? Tanto el bueno como lo malo. Y cuando miro al fondo de tus ojos claros es como decir que los ojos de un ser humano son las ventanas del alma, dicen muchos, ¿no? Quién sabe que en lo último, en la última etapa de toda su vida, sintió esa mirada fría, ¿no? De alguien que no, que, que a él, que ella amaba. No sé, pero una canción muy profunda que quizás en muchos aspectos de la vida se puede usar esta canción, pero yo, según veo, según su vida que ha llevado y todo está escrito, plasmado en esta letra. Llajtamasis nin, Qan qowanki sonqoyta chantani, imaynatachus p'ukp'uknimun, imaynatachus kay Umaypi t'ukurispa mana yacharqanichu imachus sumaj, imachus mana sumaj. Chayman jina qhawariyki ñawisniykita, chayman jina rikhurini imaynachus kasqayki ninman. Ichapis jina qhawarerqa chay runamasinta nin, imaynatachus chay wayqenta munakorqa, chayman jina waynan nisunman, ma wayqeychu, waynan munakorqa, chayman jina kay umanpi t'ukurispa nin, kay jinatapuni noqa munakuni, paytaj ma munawanchu. Chay, uf, kunan qhawarina. Gracias a la vida que me ha dado tanto, dado la risa y me ha dado el llanto. Así yo distingo dicha de quebranto, los dos materiales que forman mi canto. Claramente, ¿no? Como cuando al enterarse todo, pues todo el corazón, todo lo que sentía, se rompió el corazón, hizo 1000 pedazos, todo. Uf, noqa nini llajtamas chanta tukuy ima yachaytawan sonqon p'akikun. Chayman hina manaña ni kawsaytapis munanmanchu, Charuskuycha wañuchikorqa noqa nini. Kunan uyarina. Y el canto de ustedes que es el mismo canto, y el canto de todos que es mi propio canto. El canto de todos es mi propio canto. Es como decir que muchas de las personas en este mundo hemos sentido y no hemos amado en algún momento, pero no lo sé. Y también es obvio que estamos agradecidos a la vida. Yo sí, no sé ustedes, pero es por eso que en cierto momento yo aprecio el tener esto, el tener todo, todo, porque gracias a eso puedo hacer las cosas que me gusta, gracias a eso. Pero también, como ella, hemos amado en cierto grado. No sé, pero yo creo que no solamente eso a ella le ha afligido, le ha afligido muchas cosas más. Quizás el haber fracasado como mujer, porque como madre se ha realizado perfectamente, como mujer es muy diferente. Quizás por eso y por tantas otras cosas más llegó a lo que llegó y ustedes saben. Llajtamasis nin, taki, takiyniyki taki, nin, imarayku chayta nin. Noqanchispis munakunchis imaynatachus pay munakun. Ichapis tukuy kay kawsaynin kawsasqanta noqanchispis kawsanchis. Chanta imachus wajina, pay artista, noqanchis mana artistachu, chaylla wajina. Chanta tukuy ima kay ukhunpi sintisqan, umanpi t'ukusqan kikin. Ichapis chay kawsayninpi llaki karqa, imarayku warmi hina mana llank'ay atirqachu. Mama hina ari, imarayku wawasnin karqaña. Ichapis warmi hina mana llank'ayaqtin imarayku uj runa munakurqa chayrayku. Chay astawan akirin sonqonta, astawan llakiman, llaki kawsayman aparqa. Chayta nuqa t'ukun, ichapis qankuna wajina t'ukunkichis. Kunan nimuychis, kunan tukuchina qhawayta. La vida que me ha dado tanto. Gente, a mí Violeta Parra me transmite una vida de mucha nostalgia, de mucho dolor. Al mismo tiempo, como ella dijo, ¿no? Vivió alegrías y tristezas en toda su vida, pero ¿saben qué es lo que ha ganado la tristeza? Porque murió muy joven, 49 años, una mujer que estaba en su plenitud como ser humano, como artista, no lo sé, porque no he estado en esa época. Saco esa conclusión por lo que estamos escuchando, sus canciones y por lo que hemos leído. Pero lo que me hace pensar que era una mujer muy bien preparada, muy, muy expresiva en sus ideas y todo. Eso hace que sea una gran mujer, porque también sabemos que era una mujer multifacética en varios. Y como siempre voy a dejarles el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan y vayan a ver la canción, porque no es el canal de Violeta Parra. Ya de ustedes depende si se quieren suscribir. Y no se olviden de pedir sus canciones preferidas para seguir apoyando a los amigos. Noqa nini llajta masis kay warmi imaynatachus takimun llakichiwan, imarayku kawsaynin pay inin sumaq kusisqa karqani wakin wakin pachaspi, wakin pachaspitaq mana. Chayman hina hina takimun. Chantapis nini kay warmi ancha sumaq yachayniyuq karqa, ancha tukuy ima tukuy laya llank'aykunaspi llank'arqa. Chayta noqaman chayta noqa munani niyman tukuypaq, tukuy warmispaq. Imatachus ma munani, imaynatachus pay chay chhika munakorqa uj qharita, chayrayku wañukun. Chaylla mana atinichu hap'ikuyta umaypi. Chaymanqa sumaq warmi, sumaq yachayniyuq, sumaq ñawpaqman pay rin. Kunan nini saqesqa kay link maypichus qhawarishanchis kay takiyta qankuna rinaykichispaq. Suscribikuy munankichis chay suscribikuychis qankunamanta. Chantapis ama qonqaychikchu ima takiytachus mañarimuy munankichis noqapa munaypaq. Kay kamalla allin pacha llaqta masis waj video kama.